Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. Студияда журналист Къоркъмазланы Салима, пультда ишлеген режиссёр Аджиев Мурат. «Таулу джуртумда» деб аталгъан бериуню башлайбыз. Бюгюннгю бериуюбюз да миллетибизни джуртуна къайтханыны 65 джыллыгъына аталады. Джуртундан кёчюрюлген миллетледен къарачай биринчи болгъан амалтын, кеси да къыш кёзюуге тюшгени ючюн, артыкъ да уллу азаб чекгенди. Сауут тутарыкъ джашлары бары, таб кёб джигер къызыбыз да аланы биргелерине сауут алыб, къазауатда джуртну джаудан сакълай, къартла, тиширыула, сабийле да джуртну джауу деген джалгъан бедиш тагъылыб, тууар вагонлада белгисиз джолгъа атланнганлары къаллай уллу къыйынлыкъды. Коконайланы Османны джашы Маджит Уллу Ата джурт къазауатда болгъанды, джуртун джаудан сакълай. Аны юй бийчеси Къобанланы Астаккуну къызы Байдымат, джашчыгъы Азрет-Али бла джуртну джауу деген ётюрюк ат аталыб, тутмакъгъа ашырылгъандыла Орта Азияны къум тюзлерине. Не джаулукъ этген болур эд 5 джыл болгъан сабийчик? Ма аллай зорлукъну кёлтюрюб, бюгюлмей, сынмай джуртуна къайтханды бюгюн биз эсге тюшюрюуюне тынгыларыкъ адам. Азрет-Али хаджи бусагъатда Пригородный элде джашайды. Мубарек акка огъурлу юйдеги ёсдюргенди. Джамагъат ишлеге тири къошулгъанлай тургъанды. Элде межгитни ишлеуге бек уллу къыйын салгъанды. Бюгюннгю ушагъыбыз Коконайланы Азрет-Али хаджи блады. Анга, айтханыбызча, 5 джыл болгъанды Орта Азиягъа кёчюрюлген сагъатда. Ол заманда, Салима, намыс, адет кючлю болгъанды. Ата-ана бир-бир, сёз ючюн, сабийин алмагъан къоюлларына. Алай. Азрет-Али хаджи, намыс этиб, атанг сеннге ол заманда метрика да алмай тургъанды да, 2-3 айны, гитче къарнашы келсе, ол алыр деб. Хау, мен июнну 18-инде туугъанма. 38-чи джыл июнну 18-инде. Джазылгъаным октябрь ай болады. Азрет-Али хаджи, мындан кёчюрюлген сагъатда сеннге, хайт деб, 5 джыл болады ол заманда? 5 джыл болгъанды. Ма мындан кетгенибиз барын да билген этеме. Эсинге не зат, къалайдан кетген эдигиз мындан? Марадан кетгенбиз. Ма мен кёб барама Марагъа. Хар барсам, унутама да къояма, Салима. Къамгъурланы арбаз деб, ма алайдан кетгенбиз биз, бир кенг арбаз дей эди. Ол къалай эди деб соргъан, унутуб къояма, чам атлары Къамгъурлары болгъан. Ма алайдан кетгенбиз, эгечим. Алайдан кетебиз. Я Аллах, я Аллах, я Аллах. Адамла да, мен эртден бла джыйгъан эдим, эртден бла. Джукълаб тургъанлайыгъызгъа уятыб. Хау, уятыб, хау. Эртден бла джыялла Къамгъурланы алларына, ол малла, ол адамла сыйыр къычырыкъ этиб, я Аллах, я Аллах, аллай бир къычыра эдиле, аллай бир къычыра эдиле. Андан машинагъа джюклейле миллетни. Студебеккерле деб бар эди ол заманда, американскийле дейле. Ма алагъа джюкледиле, бизни аллыбызда бир машина кетди, аны ызындан биз барабыз. Бара тургъанлайгъа, ма ол машина, Салима, кёзюм кёрген затды. Ол машина сол джанына кетиб къалды. Къапхакъгъа кетиб къалды, ёзеннге кетиб къалды. Кетиб къалады, биз кетдик, тохтамады, бизни шофёрубуз келиб вокзалда тюшюрдю, темир джолда. Черкесияда тюшюреди. Бу кетеди, машина кетеди да, хапар келеди. Я Аллах, дейди, ол машина кетгенинде, дейди, пыстыргъа чырмалыб, сабий терекни бутагъына илиниб къалгъанды, дейди. Ма кетмейди, этимден чыртдан да ол кетмейди. Ол сау къалгъанды, дейди, къалгъан къырылгъанды алайда, дейди. Немеде, къапхакъда, ёзенде. Къалды, кетди, аны бла айланабыз энди. Джюкледиле бизни немеге, вагонлагъа. Вагонлада кетиб барабыз, Салима. Кетиб барабыз да, билмейме, Волга дедиле, бир узун кёпюрде тохтады поезд, эшелон. Тохтайды да, аллай хапар келиб къалады алайда къартларыбызгъа. Ма энди Берия бла Суслов, дейди, аллай указ джазгъан, былай айталла, Волгагъа къуяргъа деб, былай айталла, дейди. Дагъыда бир кезекден келеди, Сталин унамагъанды, история не забудет, этмегиз алай деб къойгъанды, Сталин къуйдурмагъанды, дейди. Аны бла кетдик, болду, 3 кюнню тургъанбыз алай, 3 сутканы. Тохтаб турубму тургъансыз? Тохтаб туруб тургъанбыз ол 3 кюнню. Ма бюгюнча билеме, кёзюмден кетмейди ол былай. Сора ёлюкле ёлелле да харип. Аланы да суугъа атдыралла. Кетдик, ёлгенлени джолда атыб баралла. Эшикни ачыб, вагонну эшигин ачыб, атыб баралла. Энди бардыкъ, Къыргъызиягъа бардыкъ, биз Къыргъызиягъа тюшдюк. Ивановка деб бир элге элтдиле бизни. Району Чуйский район да, ма бюгюн кибик да эсимдеди. Сора алайдан чачдыла бизни эллеге. Эллеге чачдыла да, Ленин джол деб, Калиновкадан бери келиб, бу джанына келиб, бир элге тюшюрдюле бизни. Элге тюшюрелле, элде джашай турабыз, джашай турабыз. Джаз болду. Бир къыргъыз джаш чабыб келеди бабушкама, анамы анасына. Бабушкамы аты Мукъуятды. О, Мукъуят апа, Мукъуят апа, ма поляда бир ат ёлгенди да, ол атны талай туралла барыб, дейди. Этин талай туралла, хар ким барыб алыб, сабийлени джибер, сеникиле да алыб келсин, дейди. Сора анамы эки къарнашы тербейди. Анамы эки эгечи тербейди. Мен барайым дегенимде, ол эки эгеч мени элтирге унамалла. Ала кетдиле. Аланы ызларындан юсюмде майкам барды, джаланды, аякъ джаланды. Къар джокъду, ну къоланды къар. Мен да аланы ызларындан барама, ма былай тёгереклешиб, баргъанымда ма былай тёгереклешиб, чача туралла этни. Я Аллах, энди мен къалай кирейим ары дедим да, былай къарай-къарай бардым да, бир киши эки буцун да джайыб, былай кенг джайыб, ол джайгъаны болуб, ма былай кириб кетдим ары ичине. Бутларыны ортасы бла. Бутларыны, эки бутуну ортасында кириб кетеме да, я Аллах, бутдан былай бир этни кеседи да, ол кесиучю ким эсе да, къайдам. Мен да аны ма былай тартыб, алыб, биягъында чыгъыб кетиб къалама. Келеме, аны да кётюрюб, ма былай сыртыма. Келдим, бабушка айтады, анам да, бабушка айтады: «О, сен къалай келдинг, аладан артха кетиб?» — дейди. Да келдим дейме да, айтдым да къойдум, андан сора джукъ айтмадым. Ол этни анга бердим. Бабушкагъа береме, была бирер кесекчик алыб келдиле. Мен алыб келген кёб болду, Салима. Уаллахи, биллахи, Аллахны кючю кёбдю да. Алыб келебиз. Беш юй, юйдеги бир къыргъыз юйде. Ма былай бир комната, мындан уллуракъ болур эди. Ма былай бир комнатада джашайбыз. Беш юйдеги, ангыладынгмы? Бабушкамы бар, ненчасы барды? Сапият, мени анам, Балият, Саният, Сухра. Беш къызы барды. Мени анам бла беш болалла. Бабушкамы аллай бир сабийи барды. Мухаджир, Мухаммад, Борис. Ол беш къыздан сора да юч джашы. Джашаб турдукъ, джашаб турдукъ. Кюнлени бир кюнюнде ортабыз, уаллахи, алдамасам, бир 30 километр болур эди. Анда атама джууукъ джетгенле джашай эдиле. Атам ары келгенди алагъа. Урушдан сора, 47-чи джыл, джаз ай эди келгени. Была чабышыб, биягъыла кетдиле. Мен да ызларындан биягъы мен кетдим. Биягъылай, джаланлай. Ала да юйге кирдиле, мен да арбазларына джетдим. Кирсем, атамы тёгерекге алыб, джылай туралла. Атам манга къарамады. Къарамайды деб, мен бу нек къарамайды деб турама. Танымагъанлыкъмы этгенди? Хо, бир да. Намыс этген. Намыс. Намыс этген. Ол Эдил агъа джууукъ джетгеннге баргъанда, атам бла эгеч бла къарнашдан тууалла. Ол баргъан юй. Ангыладынгмы? Аны аталары да сау эди. Уллу джашы Масалим деб, ол джангы келиб тура эди армиядан, ол да. Была бары да ортагъа алыб туралла. Манга къачан къарарыкъ деб, мен да сагъыш этиб турама, джылай-джылай, ангыладынгмы? Сора, энди барыгъыз, энди барыгъыз деб, Мизалиф да аталары. Мизалиф, барыгъыз энди сиз, барыгъыз, Мукъуятха барыгъыз, дейле. Была чыкъдыла, чыкъдыкъ барыбыз да. Джолда къарамай келебиз биягъыбыз. Къарамайды манга, атам къарамайды. Сора юйге кирдик, къарамайды. Азиз-Али хаджи, анангы баласы болуб джангыз сен болгъанса кёчюрюлген сагъатда? Юйню юсюнде былай джабыу такъыл, джабыу. Алайда анам бла мен джатабыз. Ол заманда. Ол беш юйдегиде, ангыладынгмы? Сора алайгъа кирдим да, атам да мени ызымдан кириб келди, джарлы. Келиб, къучакълагъан да этди, джылагъан да этди. Мен сен ючюн келгенме, келлик тюлме деб къойду, уаллахи. Джандетли болсунла. Къалайда болгъанын джукъ хапар айтханмы эди атанг аскерде? 47-чи джылгъа дери къайда турду ол? Пензада тургъанды. Пенза. Пензаны сагъынсала, алайын анамы къарнашлары школгъа джюрюрдю, мен да кеч баргъанма. Ала Пенза деб сагъынсала, сагъынмагъыз деб джылагъан эди, биллахи. Ачдан миллет къырылгъан, ишлетген этгенле. Ма джерде джатыб тургъанбыз, дейди. Къазауат бошалгъандан сора. Къазауат бошалгъандан сора алайда ишлеб тургъанбыз, дейди. Ангыладынгмы? Солдатланы ары джибериб, Пензада ишлеб тургъанбыз. Ашатхан да этмейле, джукъ да этмейле, ма алай полда джатыб тура эдик деб, уаллахи. Аскерде къайда болгъанды атанг? Берлиннге дери баргъан. Къазауатда. Къазауатда, хау. Берлиннге дери баргъан. Баргъанды, хау. Берия армияны бериб къойгъанды да, пленнге. Германиягъа бериб къойгъанды Берия. Власовну? Власов, то есть, ол Власовну. Власов бериб болгъанды. Ма аланы немесинде болгъанды бу да. Власовдамы болгъанды? Анда болгъанды да, бериб болгъанды. Ол джесирге тюшгенлери бла ала къазауат бошалгъандан сора ишлерге тутмакъны кеминде ашыргъан болурла ол Пензагъа атангы, не? Алайгъа келгинчи, Салима, келгинчи, тёрт къарачайлы: «Кел, Маджит, биз къачхан этебиз, сен да бизге къошул», — дегенди. Пленден. Бу айтханда, атам айтханда, огъай, не болсам да, ёлсем ёлюрме, ёлмесем къалыр, мен алай къачаллыкъ тюйюлме, законнга тюз келмейди, деб къойгъанды атам. Аны бла алайгъа Пензагъа келгенди да, 47-чи джылгъа дери алайда ишлеб тургъанды. Къыргъызиядан бери келдик, Салима. Кюнлени бир кюнюнде, тоба, дейди, ол къачханланы кёрдюм аланы, деди. Оллахий, биллахий. Айтмады. Кимле болгъанын айтмады. Барын да кёрген, не? Тёртюсюн да кёргенди, ол айтмады. Айтмагъанлай ёлюб кетди джарлы. Мен билейим, хотя мен кишиге айтмам, мен билейим дегенимде, санга аны кереги джокъ деб къойду. Джашым, санга ол керек деб. Закон джаны бла алагъа бир заран джетмесин деб, аны ючюн аланы аяб этген. Биз кёрген къыйынлыкъны, я Аллах, Салима, эгеччигим. Джанынга болайым, юйдегинг къууанчла джашагъын. Аллаху Таала ма бусагъатда ёсюб келген тёлюге, я Аллах, аны кёргюзтмесин. Кёреме да, миллетни къырылыб бара тургъанын ма бусагъатда да. Я Аллах, ачлыкъ келеди деб къоркъама, Салима. Биз миллет сынагъанды да аны бир кере, не болгъанын биледи, аны ючюн артыкъ къоркъа болурса. Ну, бир кере аллай сынауну берген Аллаху Тагъала аяр бизни миллетибизни бютюн да бек, Аллах айтса. Аясын, Аллах аясын. Къалгъан миллетлени да аясын, бизни миллетибизни да аяр. Аллахдан тилек тилейбиз, бизни тилегибизни Аллаху Тагъала къабыл этер, я Аллах. Амин, Аллах. Я Аллах, Аллах этсин. Азрет-Али хаджи, энтда не айтыргъа излейсе? Салима, мен кёб джерге барама, кёб джерде да ма бу сорууну бергенме мен адамлагъа. Не сораса деселе, ма аны айтайым. Аллаху Тагъала, дейим. Терк-тюз айта эсенг, Салима эгеччигим, джанынга болайым, юйдегинг къууанчла джашагъын, Аллах. Аллах къыйынлыкъ кёргюзтмесин юйдегинге, башынга да. Аллаху Тагъала джер юсюнде ненча тилни джаратханды деб сорайым. Бир да манга бермей, джууаб бермей эди. Сора бир кюн ма орундугъумда джатыб, былай Къуранны да алыб, энди мен къарачайча, къарачай буква бла окъуйма Къуранны, Къуранны неме бла, араб бла билмегенликге къарачайча окъуйса. Хау. Машаллах. Юч кере бардым, минутда окъуюм деб, юч кере алалмадым, чыртдан да башыма джукъ алалмадым. Сора бир кюн звонить этсе телефонума, анга ол не этесе деб сорады манга. Чотчаладанды Мухтар деб, чапайчыды. Бабушкама джууукъ джетеди. Сора анга айтханды Мухтар да. Мухтар, дейме, не дейме? Не дейди ол? Эки институтну бошагъан, бир институтну золотой медалгъа, бир институтну красный дипломгъа бошагъан. Энди сен акъыллы адамса, дейме. Мен кёб адамгъа соргъанма, дейме. Джер юсюнде ненча тилни джаратханды Аллах, дейме. Мен аны санга табарма, дейди. Табыб береме, дейди. Къалды, кетди, ма алай джатыб тургъанлайыма, оллахий да, биллахий, эгеччигим, джанынга болуб къалайым. Звонить этеди джаш. Хаджи, дейди, не? Ол сен айтхан сорууну мен табдым, дейди. Бурча алчы, дейди. Къагъыт ал, дейди. Алдым. Энди джаз, дейди. Аллаху Тагъала джер юсюне, дейди, 7 миллион бла 100 мингни джаратханды, дейди. Мен ма андан бери, я Аллах, Аллахха джаным къор болсун, я Аллах, джокъдан бар этген Аллах, я Аллах, сени бла сакъланайыкъ барыбыз да. Ол кесинг джаратхан миллетни барысын да, ёлгенин да, сауун да, я Аллах, сен джаннетли эт деб Аллахдан тилеген этеме. Аллах тилеклерин къабыл этсин. Кёремисе, къаллай бир тил джаратханды. Машаллах, хар нени да билирге излеген адам. Миллетибизге алгъыш сёзюнг. Я Аллах, урушну да, бу ауруну да Аллаху Тагъала къоратсын, я Аллах. Амин, Аллах. Я Аллах, бир атаны да, ананы да Аллаху Тагъала, баласын Аллах джылатмасын. Амин, Аллах. Юйдегилеринден, туудукъларындан, аладан туугъанларындан къууаныб джашар насыбын Аллах берсин барысына да. Къууанч бла, игилик бла джашаргъа Аллах буюрсун, саулукъ, эсенлик Аллах берсин джер юсюне. Амин, Аллах. Межгитни ишлеген сагъатда таймаздан биргенге айланнган адамны, Баболаны Сапарны джырлагъанын сеннге саугъа этебиз, Азрет-Али хаджи. Ай толуп чыкъса, къучагъын джая, мен къарагъандан тоймайма. Тюз арабызда джор ётмез къая, ауушун излеп тапмайма. Кёлюмю айтсам, кёлюнг кёл эди, сен темирмисе, джанмыса? Кёкюрегимде бир зат кюеди, сен аны сынагъанмыса? Мен сенде артыкъ чырай кёрмейме, да не да бу мен термилген. Сау дуниягъа сени бермейме, адамлыгъынгы кёчюнден. Хар бир ишингде танылыпдыла этимли субай къолларынг. Халкъ туурасында разылыкъ бла айтылад ма бу инарынг. Ай толуп чыкъса, къучагъын джая, мен къарагъандан тоймайма. Тюз арабызда джор ётмез къая, ауушун излеп тапмайма. Тюз арабызда джор ётмез къая, ауушун излеп тапмайма. Муну бла биз бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Эсен болугъуз, сыйлы джамагъат.